Oes rhaid i mi? Oes rhaid i mi ddarllen a deall ac ateb y cwestiynau ar gyfer yr ail wers o fori? Oes rhaid i mi wrando a deall y sgwrsio a llenwi'r holl fwlchau ar gyfer gwers 4 y fori? Oes rhaid i mi ddarllen a llywed yr hanes am grio a gormes yn Syria draw? Oes rhaid i mi wrando ar fwletin radio am blant bach digatref yn llwgu yng nghanol y baw? Mae'n rhaid i mi wrando. Mae'n rhaid i mi gofio. Ac wrth gydymdeimlo, mae'n rhaid i mi estyn fy llaw.